Blessed be God. Blessed be God. Blessed be his holy name. Blessed be his holy name. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be the name of Jesus. Blessed be his most sacred heart. Blessed be his most sacred heart. Blessed be his most precious blood. Blessed be his most precious blood. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Blessed be the Holy Ghost, the Paraclete. Blessed be the Holy Ghost, the Paraclete. Blessed be the great Mother of God, Mary most holy. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her glorious assumption. Blessed be her glorious assumption. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be God in his angels and in his saints. Blessed be God in his angels and in his saints. O Lord, grant us priests. O Lord, grant us priests. O Lord, grant us many priests. O Lord, grant us many priests. O Lord, grant us many holy priests and religious vocations. O Lord, grant us many holy priests and religious vocations. Mary, Queen of Heaven, through me, Lord.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introib ad altare Dei, ad eum glorificat virtutem meam. Iudica me Deus et discerne causa meam de gente non sancta, ab homine iniquo et doloso erue me. Quia tu es Deus fortitudo mea, cora me repulisti et cora tristis incedum affligit me inimicus. Emite lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me deduxerunt et adduxerunt imontem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introib ad altare Dei, ad eum glorificat virtutem meam. Confitebo tibi incitera Deus, Deus meus, cora tristis est anima mea et quae conturbas me. Spera in Deo, coniam ad hoc confitebo illi, salutare vultus mei et Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introib ad altare Dei, ad eum glorificat virtutem meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Confiteor Deo omnipotenti, Beate Mariae semper Virgini, Beato Michele Arcangelo, Beate Iane Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paolo et Omnibus Sanctis, quia peccavi nimis cogitatione verbo et opere, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beata Mariam semper Virginem, Beato Michele Arcangelum, Beatum Iane Baptista, Sanctus Apostolos Petrum et Paulum et Omnes Sanctus, orare pro mea Dominum Deum nostrum. Misereatur nostri, omnipotens Deus, et dimissis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum, tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus tu conversus vivificabis nos, et plebs tua et abitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam, et salutare tuum da nobis. Domine, exaudi rationem meam, et clamor meus ad te veniat. Dominus obiscum et cum spiritu tuo oremus. Salus autem justorum ad Domino et protector eorum est in tempore tribulationis. Noli emular in malignantibus, neque gelaveris facientes iniquitatem. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Salus autem justorum ad Domino et protector eorum est in tempore tribulationis. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo et in terra pax omnibus boni voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi propter maniam gloriam tuam. Domine Deus rex celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii unigenite Iesu Christe, Domine Deus agnus Dei filius patris, qui tollis peccata mundi miserere nobis, qui tollis peccata mundi suscipe de peccationem nostram, qui sedes ad dexteram patris miserere nobis. Quoniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, Tu solus altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum et cum Spiritu tuo. Oremus. Deus qui nos concedi sanctorum martyrum tuorum placid et sociorum eius natalitia colere, da nobis et in aeterna beatitudine deorum societate gaudere. Per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium Tuum, qui tecum vit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum.
Amen. Oremus. Deus omnium fidelium pastor et rector famulum tuum Franciscum, quem pastorem ecclesiae tuae pres evoluisti propitius respice, dae quae sumus verbo et exemplo quibus pres proficere, ut ad vitam una cum gregia sibi credito perveniat sempiternam, per Dominum nostrum Iesum Christum, filium tuum, qui te convitet regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistole Beati Pauli Apostoli ad Hebreos. Fratres, rememoram in Christi nos dies, in cuibus illuminate magnum certaminum sustinuistis passionum, in altero quidem opprobris et tribulationibus spectaculum facti, in altero autem societaliter conversationem effecti, nam et vinctis compassi estis, et rapinam bonorum vestrorum cum gaudio sus epistis, cognoscentes vos habere meliorum et manentem substantiam. Nolite ito quae amitere confidentiam vestram, quae maniam abet remunerationem. Patientia enim vobis necessaria est, ut voluntatem Dei facientes reportetis promissionem. Ad hoc enim modicum aliquantulum, qui venturus est, veniet, et non tardabit. Justus autem meus, ex fide vivit. Deo gratias. Clamaverum justi et Dominus ex audibit eos, et ex eonibus tribulationibus eorum liberabit eos. Iuxta est Dominus is, qui tribulato sum corde, et humile spiritus salvavit. Alleluia, alleluia, te martyrum candidatus laudat exercitus Domine. Alleluia. Dominus vobiscum et cum spiritu tuo, sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam, gloria tibi Domine. Nilo tempore dixit Iesus discipulis suis, attendite a fermento fariseorum quod est hypocrisis, nique lautem opertum est quod non reveletur, neque absconditum quod non sciatur, coniamque in tenebris dixistis in lumine dicentur, et quod in aurem locuti estis in cubiculis predicabitur in tectus. Dico autem vobis amicis meis, ne terea miniabis qui occidunt corpus et pos ec non abent amplius quid faciant. Ostendam autem vobis quem timiatis, timete eum, qui poscom occiderit abet podestatem mitere in Gehennam. Ita dico vobis sunt timete. Non equinque passeres bene un dispondio et unus exilis, non est in oblivioni coram Deo, sed et capilli capitis vestri omnes numeratis sunt. Nolite ergo timere multis passeribus pluris estis vos. Dico autem vobis omnis quicumque confessus fuerit me coram hominibus, et filius hominis confitebitur illum coram angelis Dei. Dominus vobiscum et cum spiritu tuo. Oremus. Justorum anime in mano Dei sunt, et non tangeti los tormentum malitiae. Visi sunt oculis incipientium mori, ili eutem sunt in pace. Alleluia.
per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum et cum spiritu tuo. Sursum corda habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et justum est. Vere dignum et justum est cum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere. Domine Sancte Pater Omnipotens Eterne Deus, per Christum Dominum Nostrum. Per quam majestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes tremunt potestates. Celi celorumque virtutes ac beata Seraphim, soce exultatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces ut admite iubias de peccamur, supplici confessione dicentes. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt celi et terra gloria tua, Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
co-propitatori. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus, precepti salutaribus moniti, et divini institutione formate audemus dicere, Pater noster, qui in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra, panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum, et cum spiritu tuo. Agnus Dei qui tolis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei qui tolis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei qui tolis peccata mundi, dona nobis pace. Domine non sum dignum. Domine non sum dignum. Domine non sum dignum.
Confiteor de Omnipotenti, Beate Marie Semper Vicini, Beato Michele Arcangelo, Beato Ioni Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paolo et Onibus Sanctis, quia peccavi nimis cogitatione verbo et opere, mea culpa, mea maxima culpa, Video precor Beata Mariam Semper Vicinem, Beato Michele Arcangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum et omnes sanctos, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereato vestri omnipotens Deus et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum, tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce agnus Dei, ecce qui tolit peccata mundi. Domine non sum dignus sut intre sub tectum meum, sed tanto nec verbo exonabitur anima mea. Domine non sum dignus sut intre sub tectum meum, sed tanto nec verbo exonabitur anima mea. Domine non sum dignus sut intre sub tectum meum, sed tanto nec verbo exonabitur anima mea.
Quod dico vobis in tenebris, dicite in lumine, dicit Dominus. Quod in aure auditis, predicate super tecta. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Oremus. Presta nobis quae sumus Domine intercedentibus sanctis martyribus tuis, placido et socis, eius, ut quod ore contingimus puramente capiamus. Per Dominum nostrum Iesum Christum, filium tuum, qui te convite et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Ec nos quesumus Domine Divini Sacramenti perceptio protegat, et famulum tuum Franciscum, quam pastorem Ecclesiae tue pres evoluisti, unacum commisso sibi grede salvet semper et moniat, per Dominum nostrum Iesum Christum, filium tuum, qui te convit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, ite missa est, Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum et cum spiritu tuo, nitium Sancti Evangelii secundum Ioannem, gloria a ti, Domine. In principio erat verbum, et verum erat apud Deum, et Deus erat verbum. Hoc erat in principio apud Deum, omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est, nec el Quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris luce, et tenebrea non comprenderunt. Fuit homo missus ad Deo, qui nomen erat Ioannes, hic venit in testimonium, testimonium per ibret de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux ut testimonium per ibret de lumine, erat lux vera, qui illuminat omnem hominem veniente in hoc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non coniovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quod quod autem receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, eis qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neco ex voluntate carnis, neco ex voluntate viri, sed ex Deo natis sunt. Et verbum caro factum est, et habitabit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quas unigenite a Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratia. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo et spes nostra salve, a te clamamus exules filiebe, a te suspiramus gementes et ventes in ac lacrimarum vale. Lugere convocata nostra, filos tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix.
oremus. Deus refugium nostrum et virtus populum a te clamantem propitius respice, et intercedente gloriosa et immaculata Virgine Dei genitrice Maria, cum beato Iosef eius sponsu, ac beatis apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exaltatione sancte matris ecclesiae precius fundimus, misericors et benius exaudi, per eundem Christum Dominum nostrum. Sancte Michael Arcangele defende nos in prelio, contra nequecenit insidias diaboli est oppresidium, imperet ille Deus supplices te peccamur, tuque princeps milices celestis, Satana maliosque spiritus malignos, quae padicenim animarum per vagantur in mundo, divina virtute in infermum detrude. Amen. Cor Iesus sacratissimum. Cor Iesus sacratissimum. Cor Iesus sacratissimum.